Taɣalat ḥabulta aman n awar isebsa azaɣar. Ad yeɣleb haydi tsemrit, truḥ a sidi. Wi bɣan lḥerma ar tagwar, ad yili s adrar. Ad yečč abelluḍ bu tcacit, ruḥ a sidi. Wi bɣun yezreɛ di lebḥer, ma iɣil ad yemger. Annar deg waman iweqm-it, ruḥ a sidi. D tagi i d taddart-nneɣ, Tagmunt Ukerruc. Qqaren-d asmi tella di tezmert-is, ulac anda ur tesɛedda ara leɛnaya. Imiren, d At Ɛmer Ufayed. Ih, ih. Akken i s-yenna Ccix Muḥend, ulac nnig tqacuct. Tagmunt Ukerruc d taddart i yesɛan agar di tɣiwant n At Dwala. Ma mačči d nettat i d tameqqrant bittaḥ. Imi deg ussan n urumi tettwasemma nettat i d taɣiwant, akken s-qqaren la commune de Tagmunt Ukerruc. Imezdaɣ n taddart-agi wwḍen ɣer 6000 deg useggas n 2016. Maca, azgen kan i yettidiren di taddart. Imi wiyaḍ ferqen gar tmanaɣt akked tmura n lɣerba, Fransa, Lespagne, Legliz, Marikan, Kanada, d tmura nniḍen. Mi ara tedduɣ deg izenqan-agi, mmektayeɣ-d ussan n temẓi. Lɛid-nni, taɛacurt-nni, lmulud, aggur n Remḍan. Wigi zeggwiren-d iman-nsen mi ara d-ḥlellin. Ass-a, ahat ad tettwalim taddart tbeddel, ansayen ruḥen, s kra din yuɣal d tiqsiḍin. Wi bɣun ad yamen, ma d wayeḍ, meɛdur ma yeḍsa. Wagi d azniq n lǧameɛ. Tagi d tawwurt n At Ɛeṭṭelli. D wamek ara naweḍ ɣer lǧameɛ n Sidna Jebrayel. Wala, wagi d lǧameɛ ufella, anda ttẓallan zik imɣaren-nneɣ. Dagi i tteffren wat taddart yal tikkelt mi ara d-wten lɛesker taddart-nneɣ. Ttnejmaɛen dagi arma ɛeddant lembumbat. Imir, kul wa ad yennejmaɛ s axxam-is. Ayen akken ur teɣḍil ara Fransa, ɣeḍlen-t wussan, akka ara d-tettwalim. Si tewwurt n At Ɛeṭṭelli, d wagi i d abrid s azniq ufella. Dagi d azniq iḥeddaden. Wi bɣan ad iruḥ yeffus, ad ikemmel ar tmazirt uɛeggun. Lbur Ɛli. Wi bɣan ad iruḥ zelmeḍ, ad iṣubb s azniq ufella, yerra akkin ɣer Tḥeccaḍt. Iḍelli kan. Wagi d azniq n At Ubaba-s. Kullec ad s-necfu, mačči d lmuḥal mi d-nuki kullec ad t-nettu. Tajmaɛit Imceddalen, neɣ akken i s-neqqar nekni, taḥanut Imceddalen. Seg-s ad nɣer ṭṭaq-nni, amar ad naf tacemmaɛt tecɛel, d lweɛda, am ussan n temẓi. Ih. Tɛedda maḍu, ma neqqim yid-wen nugad yes-neɣ ad teglu. Am ass-a d-nuɣal ma neṭṭes kullec ad s-necfu. Mačči d lmuḥal mi d-nuki kullec ad t-nettu. At Tasqift. Cebbḥen-tt imezdaɣ-is gar wudem n zik d wagi n tura. Di la cité, ɣer dinna kan i d-nettsewwiq. Ma d abrid-agi, qbala ɣer lakul. Mbaɛid ad yi, d icerdawen n wadda. Wis kan ma nezmer ad s-nerr lxir. Di zzman n tesdawit akked tsertit, din i tɣusa tejmaɛit i d-yeggran ala tawaɣit. Ǧǧiɣ-awen talwit. Yid-wen nugad yes-neɣ ad teglu, am ass-a d-nuɣal ma neṭṭes kullec ad s-necfu, mačči d lmuḥal mi d-nuki kullec ad t-nettu. Mačči d aɣrum i ken-yewwin, mačči d jjiḥ i ken-yuɣen, mačči d jjiḥ i ken-yuɣen. Teǧǧem tamurt-iw d tirwin, teǧǧem lhemm-iw d s-izemren, teǧǧem lhemm-iw d s-izemren. Wa iruḥ yewwi tabalizt-is, wa iḍeḥ-d yeǧǧa-d arraw-is, wa d ssebba mebla ma ixaq. Ay aburwaq, lḥal iḍaq, yusa-d lweqt ad nfaraq. Ay aburwaq, lḥal iḍaq, yusa-d lweqt ad nfaraq. Tamunt ulac wi tt-ikerhen, tuqqsa n tzizwit d akukru, tuqqsa n tzizwit d akukru. Abzim si tmes wa t-id-yekksen, siwa afus iɛemmden i urɣu, siwa afus iɛemmden i urɣu. Lwerḍ ilha mebla asennan, tamurt tecbeḥ mebɣir urfan, win i tt-yeǧǧan ḥseb-it ifaq. Ay aburwaq, lḥal iḍaq, yusa-d lweqt ad nfaraq. Ay aburwaq, lḥal iḍaq, yusa-d lweqt ad nfaraq.